E si contat cumenti fiat sa festa de Santu Giuanni a primu? E sa festa 'e Santu Giuanni dda fiant ogni annu e dda festegiant. Fiat su su binticuatru de de giugnu. Su sa dì prima fiaus su fogadoni in dònnia bixinau, in dònnia cruciadilla. E e ddu sataiaus po tres bortas, furiat po ndi ddu scampai de una maladia. E e tando si fiaus Santu 'Anni de froris, pigaiaus una margherita e si dda scambiaiaus, Santu 'Anni seus, in fide 'e Deus, in fide 'e Santu 'Anni, sposu po cent'annus, su Babbu, su Fillu, su Spiritu Santu, e tando si tochiaus sa manu po nai, Gomai seus, no, no ddu sciu, at nau e si nariaus, oh gomai 'enit a domu, e tando si nau, no, no potzu andai ca tengu su bestiou mollendu, at nau, bengat gomai a domu, no, si at nau, tengu sa pudda frucendu E no podeus andai, un'antra dia oh gomai, si saludaus at nau e si tocaiaus sa manu e si Po si saludai. Po si saludai. Però furiat una festa chi dda fiant ogni annu, furiat una bella festa, fiant processionis, fiant sa missa e nci teniant meda custa festa. E poi si satada su su fogu cumenti si satada? Po tres bortas. A gruxi. Eia, si satada a gruxi su fogadoni, po ndi ddu scampai de custa maladia.